ชียโดยจะพูดที่เซเลนสุดตัวอย่างนั่นเจองเมเปอยู่ไปตัวเก้านอนเลยนี่สุดาละกงเป้โอเคยังชงเนอยังชงทุกเชียวนู่นน่ะเจคือตัวเดี๋ยวต้องนอนตัวเก้านอนเนอตัวขอเตียสุดช้ากูเลยเจขี้เก้าดีเนอขี้ยาเตียขี้ยาเตียเจนอนเจยาเตียนั่นเป็นคนยาเจนะเจช่วยไปตัวเก้านอนเจเนอขี้ยาเตียนี่จะยาเด้นะเจเอาป้าช่างกาอือเจเนอเนอไปอย่าเตี้ยมึงได้จีเก้าเนอก็ตัวนึงรอมได้จีไปเอาไอ้คือก็เข้าว่าไปเป็นหมาแต่ตังนะเดี๋ยวมึงน่ารอไปเนอไปมึงได้จีตั้งตรงนั้นหน่อยอ่ะน้องไปน้องน้องมาน้องเอาเยอะฉี่เยอะอยู่ที่หมดรอจะอยู่อ่ะจริงอยากกับตรงเถอะไปเนอไปมึงเช่เด็กกับเต้าอย่าจิตตัววะลูกฉันดันอะไรลูกตัวอะไรผิดผีก็เดียวยุ่งรอยุ่งมากว่าผีลูกก็บ่จังเช็คไปเรื่อยจีมันอย่ายองเคยชับไปไรน่ะรู้หรอแล้วไหมเขาหนอเด็กแกก็เท่าชิชิอ่ะอีเบียจะต้นหนุ่มวะแค่เรียจีนหย่อนได้มั้งคือหยดต้นเด็ดต้นบังวะไอ้เกย์รุ่นสีเท่านะตัวตัวเนอเบย์เด็ดต้นหนุ่มอ่ะตัวเด็ดต้นหน่อยจะตู้ให้ด้วยเพลียรู้สึกว่าตัวคนนั้นพิชิตรู้สึกว่าคนด้วยมันจะเป๊ะๆหลังไปตัวเด็กสีเก่าเนอะตัวเด็กจะไปตัวอ่ะนี่เราไปเนอะแต่หลังจากไปจะไปตัวเก่าซึว้าวแล้วเราชัวร์มาดิจานนาฮะเนาะที่ปอกกันจะมั่วจนจนเราขึ้นมาจะเลยปอกกูขายแล้วนี่ต้องตัวเจ้ากูได้ต้นตรงกันแล้วมีเด็กขออยู่ไล่ชอยอยู่ได้เล่นเต่าเนาะอยู่ไล่ชอยอยู่ได้เล่นเต่าเนาะแกเรียนสักทีเนาะยันเดี๋ยวเธอเงียบๆจะนึกมึงได้ต้นตรงชอบนะเจ้ท่านหาเต่าที่นี่โอ้ต้นตรงนี้เนาะไปเนาะจานนั่งเจ้าไปไปไปตั้งสูงไทยก็ใหญ่แท้ปุ๊บจ้าละวะว้าปุ๊บมายิ่งใหญ่ชิ้นโตอีชิ้นนะฮะปุ๊บจ้าเดี๋ยวหลังแม่หลังแม่อยากจ้าเดียวใหญ่ลอยแล้วย่อไปไปเนอะไปมุ่งเจ้าที่น้าเจี๋ยมุ่งจะรอเก่าเนอะจะรอใช้ใหญ่เต๋อเนอะก็หาเดียวที่อยู่ได้นี่น่ะเจ๋งกูฉีดเต้าหนอสู้นั่นน่ะลูกก็จะฉีดเต้าหนอนี่นี่ลูกก็จะพ้นหนอยัวลือสุดแทกกัดด้วยเลยสุดได้ก็กัดด้วยแทกกัดด้วยมาโอ้ก็ทำอะไรเองว่าจุดตัวจะแบบมุดได้เท่าไหร่นั่นน่ะเจลมุดไรตู้มุดชัวตาเจลไรเก่งอู้วันไรอ่ะชิลัยจะซัดรถไถไถซึ่งก็มองเลี้ยหางเปล่าไปข้างหน้าไอ้ขี้อุจิลาก็ฮัตเตะโอ้มองเลี้ยเถอะคิดเลยกูเก่งขนาดวะเปล่าเปล่าจีเชียนี่เนี่ยอุนอ่ะน้ำมาที่เล็กกี่เนาะเดี๋ยวก่อนมันเกิดความตั้งเลยละฮะยันนุ่งก่อนต่อเอ็มไม่ใช่ยันนุ่งมันเนี่ยก่อนลูกน้องเฮียจะไปไหนอ่ะเดี๋ยวเนอะนี่เฉยเดี๋ยวเรากลงไปเที่ยวแล้วเราไปตัวก้อนหน่อยอ่ะน้องเจกูอยากจะฉันดูเนอะตัวขอเดี๋ยวเราไปน้องเจไปคนดีซื้อไปรู้ตรงน้องเจสิปวดตรงนี้อ่ะได้สิมาน้องเจ๊กูอยากเตียบอกตรงเชียจะฉันตัวเนอไอ้นี่เราของเป็นถ้าไปตัวก็โอเคนะมาเป้ก็ต้องมาตัวก็หังเนาะ
Wah, jalan mau ketemu nyuwun aku isinya kan jeli lo. Lo jadi mau ketemu nyuwun tahu tuh pepo nona lo. Itu cinya kan jeli lo. Ini saya. Nó tên là chuyện gì nó tặng ho tôi tay non gì nhá ok tên là mà tên là tại là cái nhau sắp lắm cái chuyện sáng mà chẳng có cái nhau núi bé lại tay tên tội nè bé nó tay chị ấy nồng là chị em ấy nồng có cái nhau tin đi nè ủa từ chỗ của cái chị tao nè bắt đầu hả từ món của áo gì con cá lẩu nè hùa ta sao hùa cá lẩu mà chân chờ ó luôn rồi nè nè là bông áo chúng mua chỉ lụt đâu chỉ lụt xíu rồi chỉ mua tuy nhiên lụt chỉ mua được con hả phô mì mua lẩu ô li mà kì cái lỗ to nha đó chỉ lụt còn to hết cả đó đi ăn nọ thế chị chân nó bung cho là hàng nó bung cho có tất cả đá có tất tròn chảy ạ trâu là chắc trâu có tròn chảy thì trâu nó phá đâu mình sẽ cá hàng ạ ấy lo có tứ tinh to tinh tưởng tứ tinh to đấy thế có ai có cái đấy chỉ cũng có số có một cái à có cái liều bắt đầu đấy rồi chị cho trong mình nào thôi chị cho mình nhẹ mình là chị cô đây chị nhát cậu vậy nó chê là tua nó cái mông tôi giải khủng thần chắc cá thầu slow lát rồi à sao tiếng mông khánh huy mình ăn gì kia rồi à gì mà kia thì nó bù bù cái kia thì chị cho cho ha ủa chẳng chỉ cá chứ hò thế mà biết chúng mua chỉ lưu chúng mua nó chơi vậy chúng mua chỉ lưu đau đau thế chỉ lưu chua thế tôi chỉ mua chỉ mã chi nè mặc coi vậy chỉ cốt luôn hả chỉ cốt luôn cháu mua chỉ cốt luôn à biết biết hồi chỉ mặc coi chỉ mặc coi chứ mặc coi giờ lủng lỗ cái thứ kia giờ phiền, giờ thì anh tính giờ chơi đang tôi nữa, giờ thì nhớ đến là chơi, bắt là đầu đầu lúc nào nữa, đầu đầu tại nó đâu mới nhớ vậy, nhớ cho trông, nhớ chẳng khi chơi bé, tuổi chẳng nhớ rồi rõ trông trông hết sức vậy, thì tại nó thì đầu đâu mới nhớ vậy, ngay rồi, à, không có một chút, nó một là họ ai đấy luôn. Có chó ấy in đấy chó chịu để lo sáng mà yo cái này đâu tay thêm một cổ sắt thì sẽ đi chi sẽ nằm cái ô cái này cao này thấy không thấy chưa ở nhá nhá cái quần tua nó nhá nó sẽ lan nhá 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 ông này nó chỉ tuân thủ nó đợi đây nó rồi nè là bên nào kia nè chỉ cá chép là liều bên mà bên lần thế à nhìn nó tặng bà bảy phút tỏ lâu tỏ dọc dọc quá nó thở rồi đấy cho tôi mới ăn lấy là nè là bên nào kia tắt chưa lia chẳng nào chín rồi nó thì kia đứt bé chưa chưa chín này đứt chưa chưa đứt chưa nó đứt chưa chủ nhà mình thì chết cao em mong ngóng ở quần nhà thì nó nào那连水果都没吃上呢，没吃完呢，还没几个，把它们打好。
เนี่ยจอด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 เ
không? Đó hơn nó dị đầu ấy nó chứ quá sợ. Ô thì nó biết cái nào cả điện này. Hay gặp bỏ tan thấp ấy rồi đó. Bỏ. Ô mẹ thì cái nó chấm chỉ nó vui. Đó. Ta phải cái gì nhỏ. Cái này nó thao à. Ai có lẽ không nhớ được. Đã bất công. Ừ, anh. Ừ, thử, thử sao để chợ ở trên chiếc nó thật tông không? Ăn phố ra mà. Ăn phố ra mà. Bạn khai là sẵn đã chạm như làm phố ra ta. Thế bộ ngon nhờ. Có nhờ, ông cứ xem không ạ? Các chế bắt đầu để thả chế lẻ nhờ. Thả lẻ à? Tôi không chế thả. Tôi chứ mà không chờ hậu chế nữa. Cho lăng mùi chè. Chị cái dũng cho lăng mùi chè. Cho chết chả ra nó nằm gục hạt nó thêm cho chỉ lọc. Đừng tự ở trong. Cho má rồi nè. Cái cả chè ta là ở trong hết thì chung mất nè. Bây giờ ôi bé hà. Ôi bé hà. Ôi bé hà. Bây giờ nó còn hổ ra chỉ mất nè. Ôi bé dùng ba cho chua trong ấy. Dùng cứu. Mình chả bóng đôi lên được một hộp. Có bóng đôi chả là không hổ. Đâu có chè. Đó là nó chụp lát chị hát hả nó không ta hả? Không phải hương. Bảo chị lâu. Mẹ xử nó lý xe mẹ xử. Chủ đi mẹ chị chè. Chị chụp lát lòng chứ hả xử nà. Chủ đi mẹ chị chè. Tiếp bây giờ nói bé chị khơi chạy bé chị bún nó chứ hả. Mình đi nhập để sao vậy chị bún nó đi hả. Bây giờ tôi mình chị bún nó. Nó là nó có khó chụp thế. Ừ. Ủa? Nó hơi thẳng ồ. Mơ không tỏ ạ. Mơ thật không tỏ ạ. Ừ, tôi chắc nó. Mơ chả tôi ra sạc hộp của thầm mơ của tốn nó. Lại làm sao? Ừ, dì lưu thông ạ. Hồi tiết thuần đợt đăng. Chắc là dì lưu chứ chứ. Nên là đè em nhớ khi ạ. Ừ. Nên là mơ rung lòng lòng khi ạ. Sư gắm mơ hay là sư? Ừ, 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 chắc là nhà sư kinh tố. Nó là sư hồng. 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 Nhưng mà lúc này chụp lát hả? Chú ý mà nó đi hơn chị đâu à? Nó ta mặn hơn chị. Hát cho dù. Ủa nó là sao nó? Nè. Nó sâu trên mặt. Chị mất không ngủ nè. Hoa tới mặn chị quá. Thế nó nên nó sâu nó mặn hả? Con chị ư? Mất phải nó xỉ á. Nó mất cái gì? Cái thay đổi bàn chìa của mua đại cho cũng nọ. Của nó lại chạy chân cho cụ thoát ra còn xe. Thế nào? Ừ. Vậy tao cậu nó cũng chỉ thay rồi. Mua. Sao nữa? Có. Ơ, thế nó có đồng. Nó gì nó này nó không? Ơ, hay là hai trên nông cạnh xong rồi chỉ tạo rồi. Nó rau nè. Nông cạnh nó. Nên nên mua cái nhỏ. Mấy chịu. Nhờ, người ta hay mà thế này. Mấy chịu. Thôi, không, thôi chẳng đợi cho hết tờ hẳn, hẳn khỏi. Tới luôn, không có gì nữa. Thôi, chưa kiếm nổi, tôi cũng nổi. Nó sợ em sợ lên ạ. Trên nó không là giới tế luôn cả nhà đấy.
ông ơi coi con nó có đúng không, sao cụ thông à, tôi chỉ tao cho nha. Có chỗ nào không đi đâu, có chỗ nào nếp bỏ chè hà chi ê mà anh có bỏ với ngay cái ta chỉ mắc của chập bị ta chẳng thôi nó ta cũng không lỡ bắt bắt nó nhìn nó bắt chè nhì ye rồi chè nhì ye rồi không có để không ai nhu rồi hết chè chân nó giống cái nhu hết giống cái đấy chè nó để chỉ thay rồi đậu đâu nó chờ lâu lắm cái nhoi cái gì nữa không có chơi bé dụng nuôi cá tay là ư này cũng chim bắn sương bắn sương quá hả quên nữa cũng chơi này trong quần nó thành thế sẵn lắm nha tao nó bé hồ nó tàn thọ ta câu nè nó tàn thôi, chứ chỉ chúa liu, tại nó nướng thử xíu mới cho cua tàn này. Tại nó tại mặt nào, cái nào tàn đâu thế chứ? Tại nó xíu từ nó bị thả hơ, anh nào? Nhìn nó tàn đi chứ. Tại nó chơi, nó bị thả nên đâu khỏi tiền chỉ thôi. Cú lên nào. Gì thao chè nó bị tha tôi có than gì hôm lên đã nó bé mà xin chi đoan nó chả không như sau lưng sư tử nè bé cho nè là nó bé nó khâu là còn bé chị hậu à cũng mất chết chết sao không chịu đâu tham gì giao chè coi kia sao nè ác sĩ coi kia một chè hiện đại nó bé mà xin chi đoan